This is flamenco. The fiery taps and stern looks of a stirring, at times seductive performance. For those who can master its intricate power, there's money in it. Tourists flock to what's seen as a very Spanish art form. Yet flamenco is in essence a foreign import. The music of gypsies, who many believe left India hundreds of years ago before some settled in Spain, especially around southern cities like Seville. For centuries, the city of Seville thrived as one of the world's great cultural crossroads. Moors, Jews, Catholics and traders from Spanish America have all left their mark to create the city's exotic fusion. Founded by the Phoenicians and infused with 5 centuries of Islamic culture, Seville is seen by many to be the romantic heart of southern Spain, home to its most famous food, tapas, and its most notable music, flamenco, a music born from the suffering of a minority in this area, the gypsies. Today's inspiration for real flamenco and its future stars is still not in the pretty courtyards and middle-class bars of this town, but in a place very much on the wrong side of Seville. On the city's southern outskirts is a government housing estate called the 3,000 Viviendas, literally the 3,000 homes. It was built to house Seville's gypsies, but is now so run down the state no longer collects the rent. Unemployment, crime, drugs and violence are so rife the police barely patrol. Outsiders enter only with permission. Ramon Quilate on the right and Jose Babote are the gatekeepers, gypsy dons who decide who gets into the estate and at what price. Their days usually start with a potent coffee and a laugh. Today's joke about the cafe's overpriced chicken. Ramon and Babote are not elected leaders. They've earned their respect partly through their command of flamenco. Ramon as a singer-composer, Babote as a dancer. Entonces resulta que yo cuando empecé, pues me dio la vida, ¿no? En verdad suerte en el sentido, ¿no? Porque empecé muy joven. Yo ya con 11 años yo ya me hacía trajes escamillas, ¿no? Me los pagaba yo mismo. Entonces en aquel tiempo era yo un figura, vamos, como se le suele decir, ¿no? Hoy, y resulta que hoy no tengo las hambre que haya pasado, ni mis hijos, ni mis nietos, gracias a Dios no pasarán las calamidades que yo pasé, ¿no? Their persistence has been rewarded. Together they've toured the globe with travelling flamenco shows and featured on numerous CDs. Their success, among many others, has helped put the estate on the map as Spain's flamenco factory, home to some of the best new talent around. While many songs are about love, both found and lost, flamenco's real power is rooted in gypsy history. Many of their songs relate to centuries of racist abuse, especially in Spain, where speaking the gypsy language, Romani, could once have your tongue ripped out and any expression of gypsy culture was strictly forbidden. Y entonces el flamenco es, por así decirlo y para que se entienda, es una opresión
que eso ya acarrea de muy antiguo, ¿no? De mucho, eso tiene historia de cuando los gitanos pues no podíamos expresarnos en palabras, pues entonces teníamos que deshacernos de esa foria, por así decirlo, ¿no? Cantando. Y entonces ahí echamos las penas, las alegrías y transmitimos todo en el cante flamenco. Real flamenco is a spontaneous art, occurring when the spirit moves and, of course, the right lubricant is applied. Today, Ramon and Jose are joined at their favourite bar by two of the estate's leading flamenco stars. Now 35, Martin Chico has played guitar since he was a child. Eso es una forma de vivir. Yo, que tengo uso de razón, siempre era chiquitito, nada más que escuchaba flamenco, mi madre cantaba, mi padre cantando, mi tío tocando la guitarra, mi tío bailando. O sea, yo nada más que he visto flamenco, guitarra, cante, baile. Es lo que he vivido, lo que he escuchado toda mi vida. Now known worldwide, Enrique Moreno has been singing since he was 10. For him, flamenco's power is deep within, a force called duende, the spirit, that can be moved by great sadness or joy. El flamenco es para mí lo más bonito que hay, que existe en el planeta. Para mí el flamenco es bonito todo, ¿no? Todo lo que sea cantar es bonito, pero especialmente el flamenco para mí es lo más bonito que hay. Para mí es lo más bonito que hay. Porque tiene sentimiento. Sentimiento quiere decir que el corazón lo vive, y letras real lo que pasa en la vida. Yo canto lo que pasa en la vida, letras reales, no letras que me salen de la cabeza ni nada, letras reales, lo que ocurre en la vida de verdad. Y yo lo meto a mi forma y a mi manera y la expreso así. In the Tremil Viviendes, real life means lots of things, most of them harsh. But the gypsy ability to sing their hardships is offering a new generation a way out. And nowhere is that being more vigorously pursued than here at the estate's community centre. These gypsy students are part of a new program, trying to keep them off the streets and in the classroom by tapping the one unique asset they all possess, flamenco. Porque vas por la calle y cada 5 pasos estás viendo a una niña o a un niño cantando, bailando, ellos solos por su cuenta, o van andando y van cantando por la calle. Yo creo que sí. Bobote is one of their chief instructors. He believes flamenco can give them an alternative to the streets. Ser flamenco no es nada más cantar y ya está, ¿me entiendes? Necesita mucho, pulirlo mucho. Son brillantes en bruto, pero hay que pulirlo a poquito a poco. Vamos a hacer, escúchame, Tete. Mira, vamos a hacer, escúchame. Hay mucho ruido, se escucha poca voz y se escucha poco piano. Eso. Así aplacar. Escúchame, Ramon is their other main tutor, and while the kids are enthusiastic, they must be taught to feel the flamenco. Eso es jaleo. Y ahora, esto es música. Con el cante es absolutamente igual. No chillar,
al revés, cremoso, ¿vale? Y las coletillas, no correrla mucho, a cortar. Cuanto menos cortéis, mejor compaginar las voces, ¿vale? Venga, vamos a hacerla, ¿vale, Antonio? With the lesson learnt, promising 18-year-old Emil Jimenez belts out a song popular with the girls. For her, flamenco is not just a singing style, it's an identity. Bueno, pues para mí el flamenco es una cultura maravillosa que nace dentro de nuestros corazones y que hemos nacido flamenco, seguiremos siendo flamenco y moriremos siendo flamenco. 25-year-old Isabel Jimenez sees flamenco as a way to change her world. Yo creo que sí, que nos va a ayudar mucho, sobre todo por los profesores que ya nos están buscando cositas para cantar, para bailar. Estamos empezando a salir, entre comillas, del barrio, ¿no? De ver otro mundo, otras cosas, otras culturas. Ellos nos ayudan mucho. Nosotros, entre comillas, ya somos un equipo. El que no sabe cantar, pues es el que sabe cantar, aprenda al que no sabe cantar. Y el que sabe bailar, pues aprenda al que no sabe bailar. With the money they made from one of their first commercial gigs, for us, the kids buy a decent lunch. It's a glimpse of what music might be for them. Most live in poverty, few have finished enough school to get a well-paid job, and some have even lost their parents to drugs. Isabel's motivation to succeed is not just for her. She has a 3-year-old daughter. Me gustaría pues ganar mucho dinero para darle una mejor educación a mis hijos y para salir pues un poco más de lo que tienen prioridad entre los gitanos, que siempre se suelen decir que los gitanos no estudian, que los gitanos pues nunca llegan a nada que no sea en el flamenco. Success is far from certain, but the class is not just about music. Para eso, para que el día de mañana tengan algo los chiquillos, porque aparte del flamenco, le damos educación de estudio, le damos clases compensatorias, cómo prepararse cuando vayan a firmar un contrato, cuando vayan a pedir trabajo, de qué forma hay que pedirlo, de qué forma hay que expresarse. For the gypsies of the Tray Mill, achieving any goal is not easy. Poverty, crime and unemployment will hold many back. But for all the hardships, there is an exuberant pride here which is simply infectious. The music is their voice, and for the class of 2004, a song they wrote captures something of their hopeful spirit.